hisabe DMC ba ki ki anile bi, state government ba ki ki anile bi, ami khan ekta satisfaction to nohobo de. Etu karne ami apni khan ke challenge di ase. Khali koi na thakibo, khali koi na thakibo. Kam bi kori na dikhabo ami khan to. Thank you very much. Sabse pahila Isor ke dhanyabad dia ase. Ami khan sob prarthana kura nishina. Laga elders khan, church laga members khan, workers khan, aru Kotha kuri thakile eku development nai. Work kuribo lage, kuribole bi lage. Participate. DMC ba ki ki anile bi, state government ba ki ki anile bi, ami khan ekta satisfaction to nohobo de. Etu karne ami apni khan ke challenge di ase. Khali koi na thakibo, khali koi na thakibo. Kam bi kori na dikhabo ami khan to. Thank you very much. Itu kotha para ami khan sob energized hua nishina dikhi ase. Thank you so much, sir, for such encouraging words. Itya ami khan dedicatory prayer thakibo, for which Srimati Hokheli Aye, Assistant Women Pastor, DSBC, taike time dibo. Sabse pahila Isor ke dhanyabad dia ase. Ami khan sob prarthana kura nishina Isor para bhal din di kena ami khan la program sob tu ekdam bhal para choli kena ahibo para nimite aru manu khan iman gather kuri kena ete ami khan la Doctor Kahuka Sema ke bless kuribo nimite ahishe, sob ke dhanyabad dia ase. Ekta ami khan prarthana nakura age te moi ekta kotha kobole mon ase. Itu colony tu United Colony koi kena nam di kena ase. Itu nishina mongso phale nohoile bi atma phale sob ekta mon mili kena united thaki kena kam kuri aru Isor nimite age barile bishi bhal ase koi kena itu ekta kotha koi di ase. Itya ami khan la independent candidate sabse ami khan la dangor ashirwad tu prayer ase. Itu tai opor te prayer kuribo nimite moi ekta request kuribole mon ase. Ami khan yate alag alag tribe manu sob yate jama kena ase. Itu pra kun kun la church, kun kun jat la church la deacon nohoile bi church te kam kura, Isor kam kura thaka khan thakile morom pra ekbar yate ahi, age te ahibo nimite mati ase. Pastor, women leader, nohoile bi deacon, deaconess khan, church workers khan thakile morom pra ekbar yate age te ahi dibi. Laga elders khan, church laga members khan, workers khan, aru colony manu khan, ami khan la ward 20, choita colony para kiman manu ahibo parise, sob ke thanks aru respect janai di ase. Ami khan laga chairperson Srimati Moalimla Aier, bishi bhal para program cholai dia karne thank you. Ami khan laga program laga invocation aji Sri Vikto Watsa, prayer convener, United Colony Semi Fellowship laga, tai para ahi kena ami khan la bless itu program invocation kuri dia para bishi thanks janai di ase. Sri P N Jami, Chairman, United Colony Council, Sri Heyeto Yaptho, Semi Council, United Colony, Sri T E Kisime Yongchungar, Incumbent Colony, Sri Pukhato Pukao Yaptho, Chairman, Supermarket Tenants and Business Association, Sri Nungshikaba, Incumbent Colony, Sri Alabo Naga, Director, Music A, Musician and Entrepreneur, Sri R Atsang, Incumbent Colony, Srimati Toshmi Yaptho, Women Leader, United Colony, Sri Richard Kuki, SM Colony, Srimati Roko Nimei, Incumbent Colony, Srimati Monveni Tota, Incumbent Colony. Ami khan para bishi bhal kotha kuri na, ami khan la candidate aro yate kiman manu well wishers ahishe, sob ke bhal words of encouragement dia karne bishi thanks janai di ase. Ami khan la brother Sri Sujan Dey, bishi bhal gana kuri na ami khan ke bishi mon khushi dia karne bishi thanks ase. Ami khan la candidate, tai ke best wishes di ase. Tai aji moi ke iman inspiring speech dia tu ami khan etu tai la kotha huni kena aro jor para tai ke support di kena age jabo lage koi na etu koi di ase. Ami khan laga dedicated prayer, Srimati Hokli Aye, Assistant Women Pastor, DSPC, bishi khushi janai di ase. bishi thanks janai di ase, aro ami khan laga next program ahibole thaka benediction, Reverend Salem Khaklari, Dimapur Kachari Baptist Church United Colony pra ami khan karne aro benediction kuribo thaka etu bi advance pra thank you janai di ase. Aro word of thanks he ase, hoile bi khara kura time te ekta duita additional kotha ena koi dibole mon ase. Ami khan aji tin charta candidate thaki na last te ami khan tinjon mili ja toh. Etu ami khan duijon candidate tu ward 20 karne sacrifice kurise de. Ami khan laga ward 20 laga genuine son of the soil ke elect kuribo lage koi kena ami khan step back kurise de, etu sacrifice kura tu. Ami khan laga ward 20, the most neglected ward koi kena age pra ahi ja nishina. Iman sal pra Dimapur tu election, Nagaland government assembly election sai sai kena ahishe hoile bi, ami khan ke kiman diri pra step motherly treatment di kena ahishe etu ward ke. Eku development nai, aro ami khan laga candidate pra age pra koi dia nishina. Etu ULB election municipal member hoise koile tu development dibole tu tai laga duty ase, responsibility ase koise. Tai tu khoda nakuri kena kam kurila manu ase, apni khan sob jani ase. Ami khan aji yate jama kura nishina, jor pra milai kena tai ke jitai dise koile tu, ami khan ward 20 tu shine kuribo de. Of all the 23 wards that is under municipal council, ami khan ward 20 he sob pra special hobo. Bhal leader, genuine, ekdam bhal intellectual, bishi highly respected designation thaka manu pra ami khan ke represent kuribole dibo lage de. Ami khan itya age te moi initial te koi dia nishina, ami khan kile step back kurise? Ami ward 20 la original citizen ase, aro tai ward 20 la original citizen ase. Etu karne ami khan nijor laga ward manu pra he ward 20 represent kuribo lage. Ami khan laga kam age tu nijor jaga te buhi kena bimar jana manu pra he loi jabo lage. Nijor pra he ami khan laga ward laga bhal biya tu nijor pra he khoda kuribo. Ami khan bahar manu ekjon pra ahi kena ami khan laga upor te, ami khan laga upor te lead kurise koile tu, kali porson ami khan ward 20 laga voice tu dabai dibo. Voice tu ward 20 laga tu ami khan nijor pra sai kena yate age te loi jabo lage. Nohole tu ami khan bahar manu outsider ekjon pra ahi kena ami khan laga ward represent kuribo koise koile tu, ami khan laga colony te tu manu nai ase naki? Ama baba right karne stand kuribole manu nai hoise naki? Chokra khan, youth khan, ami khan nijor laga son of the soil ke support kurina jitai dibi koina aro ekbar sob ke etu dangor request kuri dia ase. Aro enika apni khan pra last moment tak 26 June 4 PM tak te ami khan vote cast kurina jabole ase. Apni khan enika last tak tai karne khara kuri dibi koina sob manu ke thank you aro janai dia ase. Thank you so much, sir. Kotha kuri thakile eku development hobo nai. Work kuribo lage, kuribole bi lage. Mane ami aji toh bohi nathakibo, kam kuribo lage. Candidate bishi pra, jodi jitise bole, promise etu kuribo, etu kuribo koi ase. Ene apni pra aji promise kura nai, apni koi ase ki responsibilities loi kena age loi jabo. Aro community participate kuribole apni encourage kuri ase. Etu laga upor te apni la maksad alag ekta ase. Sabi, ami khan khali TMC ba hobi, state government ba hobi, tahan la faida, tahan la expectation te buhibo nalage. Ami khan bi ghor te kote kote buhi thake, uthi kena participate kuribo lage, support kuribo lage. Ena hole real development hobo. Well done. Declaration program khotom hoise. Aro tai para speech bishi lamba koa nai, hoile to the point ekta koa toh, candidates khan bishi para promise, etu kuri dibo, etu kuri dibo, jitise koile koise. Hoile bi Doctor Kaoka Sema para toh koise, moi electorates khan ke promise nokuribo. Hoile bi election te jodi jitise koile responsibilities bukhi kena age te loi jabo aro public khan sob ke community participation kuribole encourage kurise. Government ke, TMC ke rukhi nathakibo, hoile bi sob ghor para olai kena nijor community participate kurile ward 20 aro Dimapur toh bhal hobo koina tai para koise. So, ami khan ward 20 te saise koile all total 3968 votes ase. I prefer your Aro candidate toh tai ekla nohoi, NDPP laga candidate bi ase, hoile bi electorates khan ke etu kobole mon ase, apuni khan la ward colony change hobo karne kun para he apuni khan la colony age loi jabo, bhal para bhabi kena rightful candidate ke apuni khan vote dibi. Itya karne imane for more updates apuni khan sai thakina Global. Sob bi bow down kuribo. Sorgo te thaka Prabhu Ishwar Jehovah, etu time te Prabhu tumike bahut bahut dhanyabad dia.